Nyob zoo no yom, nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no yog vas thib 7 lub 9 hli yom, noj sawv ntxov lawm kuj tuaj kuaj phab nyaj luas vij ntawm peb lub hoo hias Tsees Is na yom. Lawv kuj tuaj kuaj seb puas muaj leej twg muaj mob dab tsi yom, yog lawv txhawj hlob txhawj yau los txog ntawm cov kab mob Covid no yom. Lawv kuj tuaj kuaj, lawv kuj tuaj coob kawg xws li cov xib hwb lawv kuj tuaj kuaj peb sawv daws nyob rau hauv hoo hias no thiab yom. Cov uas tab tom zaum pawg lug no yom, yog cov uas npaj yuav tuaj kuaj yom, uas tseem nyob tos yuav kuaj na yom. Lawv tuaj kuaj no lawv kuj kuaj tsis muaj dab tsi ntau na yom, lawv tsuas yog tias kuaj me ntsis, muaj ib tug pas ntxig pem qhov ntsig tej me ntsis ntawd ces lawv kuj nqa coj mus kuaj thiab xwb yom. Xws li lub rooj puag nram qab no yom, ces yog kuaj cov me nyuam ntxhais, lub pem no ces kuaj cov me nyuam tub yom. Lawv kuj muaj ob qhov chaw kuaj thiab, yog lawv maj kom tas ces lawv kuj tuaj coob tsawg, lawv kuj tuaj kuaj ob qhov chaw kuaj thiab, ib qho puag ntsag ces lawv kuaj txog cov me nyuam ntxhais, ho sab pem no ces lawv kuj kuaj txog cov me nyuam tub yom. Xws li kuaj no lawv kuj ntug npe ib leeg zuj zus yom, txog leej twg npe ces mam li tau mus kuaj thiab xwb na. Yog tias koj lub npe lawm koj ho tsis tuaj, koj muaj qhab lawm no ces lawv kuj tseem yuav tos kom koj tuaj txog lawv kuaj koj tas mam li thauj mus rau lwm tus thiab yom. Cov uas ncig ncig mus los los ntawm no yog cov xib hwb yom, cov xib hwb uas qhia peb yom, uas lawv yuav raug cav tuaj kuaj peb, lawv tuaj saib xyuas cov nas hias ntshe lawv puas tuaj qhau los tsis qhau yom. Lawv kuj kuaj dej no xwb, lawv kuj thau ib tug pas los ces lawv muab ntxig rau yus lub qhov ntswg ces lawv muab tshau mus tshau los ces lawv cia li muab coj mus kuaj cia li ntawd. Li ntawd ua tsaug ntau cov phooj ywg sawv daws uas lawv tseem muaj lub sij hawm los saib thiab na yom.